sum le pai pudoh hi Pa Satlen Guite, ama le insung mite ahiuvin. Tukum Lajangphai te in, pate camp ahin, chule nute, aban le chate, chule grouping a bol ding ti ho in houbung in tohgon anei uvin, kanei uvin ti tange na. Kei jong church committee a kapangin, church evangelist jong kahin, hia hin kihoulhahna dungjuiyin pate camp kana bol uvin. Pate camp kabolnauva chun, ken jong kana ginchat lou pi khat in, na insung semtup din koima ngansi hih in ti chu, kakhum chai toh kitoh chet in, pate camp kamang un ahile, lapi in kamang peipei uvin. Hichun, tuhin abana nute camp hung hi ding ahin, nute camp ahin, lapi khat nei ute ti chu nute hon jong asei uvin, kei jong chun bolpi ding katha nom in. Hichun la kasem in, hiche la chu tua hi Kimi in record abol ding ahin. Lasa i ngai diu cha cham bang khat beh hoi a. La na baihat na. Na baihat ngai. Follow. Lun le nao, lun le nao mi bang. Good. Phalai. Good. Ai, noi na su hoi pi. Alhungkei a nei vetpi jeh in kipa thu kasei in. Alhingkei hi hijongle bangcha Bible a kimu Ruth le Naomi bang, mounu pha te pha nei su cheh un ti chu Lajangphai nuten ahin sah diu ahin. Hiche khumna dinga sum le pai pudoh hi Pa Satlen Guite ama le insung mite ahiuvin, music chu la imu tauvin S Hopu ahin, ala sem chu kei kahi na, ken nute hon asah diuva kasempi ahin, ala jong hin, Lajangphai jong kaga min chonsah in. Ti chu, midang in asah nom a keima aman nom jongle, amaho khu min jong aga chonsah thei u ti ahi. Hichu hin asanu Kimi artist nu. Ama hin kipa thu, kei koma vang chun seidan tin kei chu la lou thei louva sempa ni hetauvin. Aman kipa thu koi koma seinom pi te ama phat piu te. U Satkholen te insung chunga kipa thu kahin seiyin. Ajeh chu, la khat meimei a aman kakimanchahna ding hihen lang kaneh kachah ding hijongle ninglhingsetna, sponsor eibolpeh jeh in kakipah in, amaho chunga kipa thu avel vel in kaseiyin, aban le Pathen in, alahna hotsah louvin, ajat jan le sah hen ti kahin seinom e. Henge, Pathen in phatthei boh intin, Pathen lungsetna jal a, hichan a Pathen in mite ngailut eichan a, adeh a Pa Satlen insung mite ngailutna eichan uva, Kimi toh kalunggel lhon ho, kasodoh theina lhon dinga sum le pai pan ahin lah jeh in, achunga Kimin jong kipa thu ahin seitan, ken jong, kipa thu kahin seiyin, chule, ina nga diu hintin, Pathen in phasah hi ahile, ahung kisodoh a, eihon jong lhagao va halna inei diu ahi ti hi kinepna lentah inei uvin, hichun abana hi emotional album shooting jong ahin bol nalai ding ahin, ti ho jouse a Pathen mapuina changa, release ibol uva, ingai theina diu taona in jui kit ute ti hi, tunia Kimi lakhumna chomcha ivetnau chunga kipa thuseina jong kanei lhon hintin, Damsel a ikimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.